รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยนี่คือจุดเริ่มต้นของรายการเรียลลิตี้ท่องเที่ยวที่จะเปิดโอกาสให้คุณได้ไปเที่ยวรอบโลกเรื่องราวของนักเดินทางจากทั่วโลกที่เราจะได้เห็นจะช่วยจุดประกายแพชชั่นนักเดินทางในตัวคุณแล้วคุณจะพบว่าการเดินทางรอบโลกไม่ว่าใครก็ไปได้นักเดินทางรอบโลกมีอยู่เยอะมากและทุกคนก็เดินทางในสไตล์ของตัวเองฟ้าก็หวังว่ารายการนี้นะคะจะจุดประกายให้กับคนที่มีความฝันอยากออกเดินทางได้เดินทางตามความฝันของตัวเองค่ะFriendly Design สัญลักษณ์ความห่วงใยจากปตท. PTT Global Chemical หนึ่งในบริษัทชั้นนำของโลก大家好，我是 Maggie， 欢迎来到上海。My blog is called Fly with Maggie. So I started my blog 3 years ago as a way to motivate Chinese people, especially independent travelers, to travel around the world. และนี่ก็คือแม็กกี้นักเดินทางชาวจีนที่เราจะมาทำความรู้จักกับเธอในวันนี้ครับ So I worked 10 years before I started my blog. So through the 10 years, I used to be working at a production company, as an advertising company. Also, I was a marketing people for like a headhunting company. So I did a lot of crazy stuff, and in the 9 to 5 jobs. So I finally decided to follow my dream, which is travel the world. And also I've been, speaking at different conventions and places to motivate people. So it's not just a blog, but also I think myself as a motivational speaker as well. My niche is 2 parts. One is the wellness travel and one is the adventurous travel. Because I believe people should discover the world while they're discovering themselves. So by discovering yourself, you need to see the world and you need to meet people doing your journeys. And it's a great way to learn from people and especially to meet the same kind of people. I guess the advantage will be you get to, experience cool stuff and meeting exciting people, like the same kind of people similar as you. So you don't feel lonely when you are by yourself. And the other thing is, advantage will be you will share your passion with the world, not just your family and friends. So Maggie, really nice to have you with us today. Thank you. It's my pleasure to be interviewed by you guys. That's great. Oh my yeah. gosh. It's okay. Okay. It's really windy today. I know, it's still cold. Can you imagine? Shanghai is cold, Right. full of humidity. And you're from Thailand. Yeah. How are you doing with the cold? I'm really trying to cope here. Okay. Yeah, but it's a beautiful day with all the light and sunny. Especially with the sun, right? We don't really see a lot of sun here. Definitely, yeah. So tell us, what inspired you to start traveling in the first place? I guess because I worked 9 to 5 for like 10 years. And also during that time, I lost one of my really closest family members. So the reason I started to travel at my early 20s was to escape the reality. Right. Yeah, because I have to escape. So I think travel is the only way at that time. But when I grew up, I started to see travel as another form of self-realization. So I became a new me in that sense.
So I start to travel the world. I start to meet interesting people, and along the way, I feel my soul is finally connected. You know, I'm not someone just work 9 to 5. I don't have a certain label anymore. I'm just a free soul traveling the world, experiencing different life experience, and I feel so good about it. And then I start my blog, and I guess because realizing that is kind of selfish thing. I want to share my passion and share my dream lifestyle with everybody else. Wow, Yeah. that's quite a story as well. To back up a little bit from like traveling, I'm sure you've traveled a while, but you've never really traveled full time until now. How did you prepare for this? It was not an easy step. I would never say you should quit your job and just travel the world. That would be a very irresponsible way to encourage people. Right. So I guess traveling the world requires different kind of, preparation, step by step. So because I prepared myself for 10 years, in a way, I think I got enough savings so I can travel the world, by myself, and then not the very, at the beginning, yes, everybody wants to save money. So I did a lot of things like couch surfing and at that time there was no Airbnb. Okay. So we used a lot of, use hotel when, early 20s. Right. And then afterwards, I start to realize, by traveling this way, I can really help to promote the destinations. Right. And help to, for different tourism boards, airlines, hotels to understand that, China is different now. Everyone in China has a different understanding about travel. We don't just enjoy group travel anymore. We want to travel freely, right? So this is a certain group of Chinese people who wanted to explore the world by ourselves. So I start to help tourism boards and airlines and to introduce interesting destination for Chinese. และการที่แม็กกี้ทำบล็อกการท่องเที่ยวแนะนำที่เที่ยวให้กับชาวจีนทำให้เธอต้องออกเดินทางไปหลากหลายประเทศครับ ช่วงหน้าเราไปฟังประสบการณ์การเดินทางของแม็กกี้กันต่อครับ คุณกำลังอยู่กับ The Passion Thailand Friendly Design สัญลักษณ์ความห่วงใยจากปตท. PTT Global Chemical หนึ่งในบริษัทชั้นนำของโลก เราไปฟังประสบการณ์การเดินทางของแม็กกี้กันต่อครับ Can you map out the journey? Like, where have you been in the 3 years? Oh my gosh, I've been to over 30 countries during the 3 years time. Right. It's quite a lot because I enjoy deep travel. So I want to stay in a place for at least two to 3 weeks. So I can get to know the people, get to know the culture, taste the cuisines, and to enjoy the place instead of I want to just go to a place for 2 days and move on to the next destination. That's just Right. not me. Yeah. Because I'm from China, right? So of course the first journey will be around Asia. So I think I start from Thailand, I went to Nepal, I went to India, Laos, and Indonesia, and then I went to Singapore, Malaysia, Australia, Right. and then I went directly to America. Right. So because US is huge, you can't just count into one European countries. Yeah. And then Europe, of course. Europe, so many places in Europe because Europe is like Germany, France, Holland, Spain, Italy, and where's Vietnam? Austria, Yeah. Budapest, Right. Czech Republic. Oh, that's about it. So from going to over 30 countries in the span of 3 years, what is your favorite place? Whoa, it's really hard to say what's my favorite place because every place I love it. I would name two actually. Okay. One is India. One is, it's not a country actually.
it's a place. It's the Amazon jungle. So the first time I went to India, it was 3 years ago. It was a soul searching journey for me. Okay. It's like everyone else, right? Right. So yeah, India was really soul searching. I went to different kind of meditation center. I stayed at something called Vipassana meditation. So during the 10 days, I didn't get to talk to anybody. Just meditation, eat, sleep. That's all we did. Yeah. It was very unique experience because, you know, as a blogger, as a social media person, you are basically have to post like every day because you love posting, you love sharing your stories. Right. But that trip was totally like the opposite of bloggers would do. It's called, I would say it's a digital detox time. As a digital detox, right? So you cannot use your phone, you can't even read a book, you can't even take notes. So you just simply like observe what's your breath, what's your, like think about yourself as a third person perspective. So Right. before I entered the camp, I actually called my parents and my boyfriend at that time. I said, you know what, I'm gonna disappear for 10 days, but it's a good one. It's not like I'm going to a prison or something. Right. Yeah, it's a meditation camp, and they understand that. The second place is Amazon, the Amazon. Wow. Yeah, because the Amazon is big, right? So it spreads out 8 different countries in the South America region. So the one I went is a triangle where the Amazon River merge with Peru, Colombia, and Brazil. Yeah, so I went to Amazon only because that time I watched a very inspirational documentary. So the documentary was produced by it's an independent documentary called Secret Science. So my friend Jilling, he's half Taiwanese and half Colombia. He asked me, he said, Maggie, I'm gonna move back to Taiwan. But before I move back to Taiwan, I'm gonna go to Colombia to visit my mom and my family. Okay. And Jilling asked me, do you wanna go with me? I'm like, oh my God, of course I wanna go with you. That was perfect. Right. So he said, how about let's go to Amazon? I'm like, are you kidding me? This is the place I want to be. I really want to go there. There is a really some magical happened there when Right. we were traveling. Of course, we did a lot of trekking in the jungle. We learned different what kind of plants, what is this plant for, what the other plants is for. We learned a lot of knowledge about the sacred plants of Amazon. They were very friendly to us. So they invited us to go stay inside of one of their home called Maloka. Oh. Yeah. So and then they said, you know what? If you are here, you should try what we eat. So instead of giving us some food, they gave us coca leaf. Coca Okay. leaf is a very powerful, and you know, because there are not so much food there, right? Because if you need to food, you need to go out of the jungle. Right. So what they did is they gave us the cocoa powder made of the leaves, and then we just smoke and we just eat and give us balance of our body and also keep us the strength. Wow. Okay. The magical story is after that. The magic story is, so my friend Jillian knows me. Everywhere I go, I will usually like buy a little bit souvenir to remember that place. But in Amazon, you can't really buy anything, right? Right. So what he did is he gave me one leaf. I just put inside of my passport. And what I did is I thought when I go back to Shanghai, I can just make like a booklet, Okay. right, to memorize Amazon. Yeah. So I brought back to China, and 2 weeks later, out of the leaf, some sprouts came out. Really? Yeah. Oh. So usually when we think about it, a leaf leave the trees has no life, but that leaf wants to live. Wow. And you know what I did? I buried the leaf, and the sprouts gets out, and now it's a tree. So it's in your home then? Yeah. What does it taste like, the cocoa leaves? The cocoa leaf tastes like seaweed. Really? Yeah, it actually tastes nice because I love seaweed.
You wouldn't think it would taste like seaweed. Yeah, I was so surprised when I did, but it doesn't taste like that bad. Actually, pretty tasteful. Right. That's really good. Yeah. So what else did you do in the Amazon? We climb trees. We also, we float on the river, the Amazon River, and we also fishing piranha. You did? Yeah. Wow. Actually, before I saw in Discovery Channel, I was told that a bunch of piranha, they can eat a whole cow in like 30 seconds. So we did a fish one, and it's actually not look so scary, except its teeth is really sharp. Wow, okay. So what did you do during that trip? How did you fish a piranha? We just went out on a boat and then we fish. Okay. It's very easy. It's like fish any other fishes. But they told me don't swim there. Don't jump into the river. You'll be like the cows in that case. โอ้โอก็ถ้าไม่อยากเป็นเหยื่อของปลาปิรันย่าก็ไม่ควรโดดละครับ แต่ได้ฟังแม็กกี้เล่าแล้วผมชักอยากจะไปลุยป่าอเมซอนบ้างแล้ว So if I summarize my passion into 5 words, that would be 5T. So travel, transformation, and to know the truth about the world, and also training and therapy. For the beginners to travel is to take a leap in your face and just go for it. Don't think too much. If you think too much, you will never make the trip. Where I met musicians from all around the world, and meeting those people certainly established how I wanted to travel more, to see where they are from and how they were brought up with their music from their culture. Right.คุณกำลังอยู่กับ The Passion Thailand Friendly Design สัญลักษณ์ความห่วงใยจากปตท. PTT Global Chemical หนึ่งในบริษัทชั้นนำของโลก ไปทำความรู้จักกับนักเดินทางสาวชาวไต้หวันที่เดินทางโดยมีเสียงดนตรีเป็นเครื่องนำทางเอ๊ะมันยังไงไปฟังน้องฟ้าคุยกับเธอกันครับ I was telling the audience how you travel with music leading the way. So actually tell us more about your background. How did you start traveling this way? Well, I began to study the piano when I was 3 years old with my mother, so music has always been a part of my life. And since I was a kid, I always knew I am going to do something related to music. I just wasn't sure what. And I studied piano throughout my whole life, and when I was 14, I decided I wanted to study abroad. So my parents sent me to a boarding school in upstate New York when I was 14, all by myself. And I spent about 10 years in New York. After my high school, I attended Manhattan School of Music and New York University, where I studied piano performances. And now I moved back to Taiwan after 10 years in New York, teaching music, teaching piano. Then just last year, I relocated to Shanghai, doing the same thing, which is teaching the piano to local Chinese students. So I saw the way they studied and how they received education. I felt like that was something very different from what I had back in Taiwan. And I also saw the music environment over there in Manhattan. So that triggered my desire to go over there and study. Right. A lot of people say that music takes you on a journey. This is quite literally. Yeah, literally. มันอย่างนี้นี่เองครับโจแอนได้เดินทางไปยังที่ต่างๆเพราะการเรียนการสอนเปียโนของเธอนั่นเองอย่างนี้ผมว่าโจแอนต้องได้พบนักดนตรีเก่งๆหลายคนแน่ๆเลย Where I met musicians from all around the world,
And meeting those people certainly established how I wanted to travel more, to see where they are from and how they were brought up with their music from their culture. Right. And also because I had a professor who was from Russia. He moved to the States in the 60s from the Soviet Union, and my first trip to Europe was inspired by him because he just told me that if you are a musician, you have to experience Europe at least once. So my very first solo trip was to Europe, Spain. That trip I was 18 or 19, it was back in 2008. I attended a music festival in Burgos, Spain that was 2 hours away from Madrid. And I spent 2 weeks there, met a lot of other musicians around my age. So we practiced, performed, and just experienced Spanish style of life. ชักเริ่มสนุกแล้วสิครับโจแอนได้เจอนักดนตรีที่เก่งมากๆเป็นแรงบันดาลใจ And from the trip so far, you've been traveling since a very young age. What is your favorite country? My favorite country so far is Macedonia. And well, it's like kind of like a private reason. It's also because that was where I met my life partner right now. And yeah, so Macedonia has become a very special place. How? I went to the place without any idea like how I would get there, when I would get there. The only thing I did was I booked a train from Athens to Thessaloniki, which is the second largest city in Greece, because Greece doesn't admit Macedonia as a country, so there isn't direct way to get from Athens to Macedonia. So I had to take another local train from Thessaloniki to Florina. After I got out in Florina, there was absolutely no reception, and I tried to find somebody that I could ask. Great. From traveling around so much, can you give us a tip for the people back home for traveling the world? I would say that if you really want to travel, plan ahead a little bit. A couple of years ago, I would tell you just drop everything and go. But as I grew a little bit older, I did realize that people have different circumstances. And I also feel that when you go travel, find something that you're passionate about. I think that will make your journey a little bit more interesting instead of just go around and wander around. There's always something to learn when you are traveling. And in my case, music is what connects me with people and the country and the culture. So yeah, find something that you're passionate about and figure it out before you go to some places. Cool. So actually on that note, what is your passion? Well, my passion, the biggest passion of course is music, but I also really enjoy teaching. I like to share my knowledge of things with people. These are my two biggest passion, and traveling of course. So teaching, music and travel, I combine all these things together, and sometimes I share it in a video form or blog form, and sometimes I gave lectures back home in Taiwan with people. Yeah, these are what I do. It's always nice to see that you can combine all your passions and license into the same thing. Yes. Into traveling, into teaching, and then also into doing music. Yes. Yeah. Thank you so much for being with us today. Thank you. ค่ะก็หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจมากมายนะคะจากคุณโจแอนในวันนี้ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่ตัดสินใจเอาความรักในเสียงดนตรีนำทางให้เธอได้เดินทางรอบโลกเลยค่ะ และนี่ก็คือการผสมผสานใน3สิ่งที่รักของโจแอนทั้งการออกเดินทางการสอนและดนตรีทำให้เธอได้เติมเต็มในสิ่งที่เธอรักอยู่เสมอครับ
ช่วงหน้าน้องฟ้าของเราจะพาเราเที่ยวแบบเดย์ทริปกับเมืองที่ไม่ไกลจากเซี่ยงไฮ้มากครับจะเป็นยังไงเจอกันคุณกำลังอยู่กับ The Passion Thailand การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า你好，欢迎来北京。你好，欢迎你们来上海。หลังจากเสาร์ที่แล้วน้องฟ้าพาเราไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้แล้ววันนี้น้องฟ้าจะพาเราไปเมืองซูโจวกันครับ สำหรับการเดินทางระหว่างเมืองต่างๆในประเทศจีนนะคะก็สะดวกมากเลยค่ะเพราะว่าสามารถนั่งรถไฟความเร็วสูงไปตามเมืองต่างๆได้นะคะสำหรับการบินตรงมาที่เซี่ยงไฮ้นะคะนอกจากจะเที่ยวในตัวเมืองเซี่ยงไฮ้ได้แล้วก็ยังสามารถ take day trip ไปเช้าเย็นกลับไปอย่างเมืองสำคัญที่อยู่ในมณฑลเจียงซูได้ค่ะวันนี้ฟ้าจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองซูโจวและเมืองฉูโจวหรือที่คนไทยออกเสียงกันว่าชูโจวค่ะซูโจวเป็นเมืองประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องของสวนโบราณสะพานหินโบราณเจดีย์ภูเขาและลำคลองค่ะเป็นเมืองที่มีความสวยงามมากจนได้รับฉายาว่าเป็นเมืองสวรรค์ในโลกมนุษย์เลยนะคะตอนนี้ฟ้าอยู่ที่หมู่บ้านริมน้ำของซูโจวนะคะซึ่งที่นี่ก็เป็นแหล่งยอดฮิตของนักท่องเที่ยวเลยค่ะนอกจากร้านอาหารแล้วก็ของที่ระลึกต่างๆนะคะเมืองซูโจวก็โดดเด่นทางด้านสวนโบราณลำคลองแล้วก็สะพานหินค่ะที่นี่ก็เป็นเมืองที่มีอายุกว่า100 ปีเลยนะคะเป็นหมู่บ้านริมน้ำที่ตอนนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนชอบมากเลยค่ะ我用多来的收集国家指令来出国，希望多拿正能量，受各个各个社会政治正确，虽然做好好做人，阿弥陀佛。ก็ผ่านมาที่วัดนี้ค่ะเป็นวัดเล็กๆแต่ว่าก็สวยงามมากๆเลยนะคะพระประธานองค์นี้ทำจากคริสตัลธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะซึ่งตอนแรกฟ้าก็คิดว่าเป็นหยกเหมือนกันแต่เจ้าหน้าที่วัดค่ะบอกฟ้าว่าคริสตัลธรรมชาติเป็นสิ่งที่หายากแล้วก็มีมูลค่าสูงมากๆเลยค่ะนอกจากนี้เมืองซูโจวยังได้รับฉายาว่าเป็นเวนิสแห่งประเทศจีนด้วยค่ะโดยความที่เมืองแห่งนี้นะคะมีลำคลองรายล้อมเมืองและยังมีคลองที่ไหลผ่านตัวเมืองมากมายหลายสายเลยค่ะคลองเหล่านี้เชื่อมต่อกันจนเป็นเครือข่ายโดยมีสะพานหินหลายร้อยแห่งที่ทอดข้ามลำคลองเหล่านี้ค่ะนอกจากความสวยงามแบบดั้งเดิมนะคะที่นี่ก็ยังมีธุรกิจท้องถิ่นใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายเลยค่ะรวมทั้งร้านกาแฟแห่งนี้ค่ะนอกจากจะเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์แล้วก็วัฒนธรรมที่น่าสนใจมากนะคะซูโจวก็มีคาเฟ่ที่เรียกว่าโมมิคาเฟ่ค่ะที่นี่น่าสนใจยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะหลายคนอาจจะสงสัยในแรงบันดาลใจในการทำเรื่องของโปสการ์ดแล้วก็ร้านนี้ของเจ้าของร้านนะคะเมื่อกี้ฟ้าได้คุยกับพนักงานของร้านเขาได้เล่าให้ฟังว่าเจ้าของร้านก็เป็นนักเดินทางเหมือนกันค่ะ
เขาเกิดแรงบันดาลใจในการทำร้านนี้จากการเดินทางไปเนปาลนะคะตอนที่เขาอยู่ที่นั่นเขาได้ส่งโปสการ์ดให้ตัวเองค่ะแต่พอส่งแล้วเขาก็กลับบ้านมานะคะแล้วก็กว่าจะได้โปสการ์ดนั้นก็เป็นเดือนเลยค่ะพอเขาได้เนี่ยเขาก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มากว่าเอ้ยฉันส่งโปสการ์ดนี้ให้ตัวเองเมื่อไหร่เขาก็เลยได้ไอเดียในการส่งโปสการ์ดไปในอนาคตนะคะแล้วก็ได้ทำร้านนี้ขึ้นมาค่ะเป็นร้านกาแฟที่น่านั่งจริงๆครับไอเดียช่างบันเจิดถ้างั้นผมขอสั่งลาเต้แก้วเดียวนั่งทั้งวันไปเลยได้ไหมในสมัยราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงซูโจวเป็นหนึ่งในเมืองที่เจริญที่สุดทั้งในและนอกเมืองเต็มไปด้วยสวนโบราณปัจจุบันมีสวนที่ได้รับการอนุรักษ์อย่างสมบูรณ์กว่า10แห่งพอเดินเข้ามาที่ประตูนะคะของ Humble Administrator's Garden พอเดินเข้ามาค่ะเราจะเห็นหินก้อนใหญ่ก้อนนี้นะคะเหตุผลที่หินนี้ตั้งอยู่ตรงนี้เพราะว่าเขาใช้เป็นม่านค่ะหินก้อนนี้เป็นม่านเพื่อที่จะบังไม่ให้เราเห็นพื้นที่ทั้งหมดของสวนนะคะเพื่อให้เราได้ค่อยๆสัมผัสความสวยงามของสวนนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปสำรวจสวนกันค่ะนอกจากพื้นที่สีเขียวและสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่สวยงามของสวนแห่งนี้นะคะพื้นที่2 ใน 5ของสวน The Humble Administrator's Garden คือน้ำค่ะซึ่งในฤดูร้อนนะคะเราจะเห็นดอกบัวเต็มสระเลยค่ะก็สวยงามไปอีกแบบนะคะช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูเข้าฤดูใบไม้ผลิก็เริ่มมีดอกไม้บานบ้างแล้วค่ะชูโจวเป็นอีกหนึ่งเมืองในมณฑลเจียงซูที่มีความสำคัญทั้งทางด้านเศรษฐกิจและประวัติศาสตร์เลยค่ะสำหรับการเดินทางจากเซี่ยงไฮ้ไปปักกิ่งในครั้งนี้นะคะฟ้าก็ได้หยุดพักที่เมืองชูโจวค่ะซึ่งร็อกเป็นเพื่อนของฟ้านะคะเป็นคนจากเมืองนี้ค่ะเขาจะอาสาพาเราไปเที่ยวในวันนี้ค่ะ欢迎来到徐州 Let's go Let's goวันนี้ฟ้าและร็อกพาทุกคนมาเที่ยวที่ The Cultural Site of Han Dynasty ซึ่งเป็นสถานที่ที่นักโบราณคดีขุดค้นพบวัตถุโบราณตลอดจนสถานที่สำคัญมากมายเช่นสุสานของกษัตริย์ชูและบริเวณแหล่งน้ำที่ค้นพบนักรบดินเผาค่ะนอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นสถานที่แห่งเดียวในจีนที่ในปี 1984 ได้มีการขุดค้นพบนักรบดินเผาจากยุคสมัยของราชวงศ์ฮั่นค่ะเวลานึกถึงรูปปั้นนักรบดินเผานะคะหลายคนอาจจะนึกถึงเมืองชีอานแต่สำหรับใครที่เดินทางระหว่างเซี่ยงไฮ้กับปักกิ่งก็ไม่ต้องเดินทางไปไกลเลยค่ะสามารถแวะมาดูที่นี่ได้เลยการค้นพบในครั้งนั้นนะคะก็ทำให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ถือกำเนิดขึ้นค่ะบนจุดที่ค้นพบวัตถุโบราณเหล่านี้ยุคสมัยของราชวงศ์ฮั่นตั้งแต่ปี 206 AD จนถึง 220 BC ก็นับว่าเป็นหนึ่งในยุคทองของประวัติศาสตร์จีนเลยนะคะทำให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของการเดินทางมาเที่ยวประเทศจีนเลยค่ะหลังจากชมประวัติศาสตร์ของเมืองไปแล้วนะคะฟ้าก็แวะมาที่ร้านอาหารชื่อดังจะพาทุกคนไปชิมซุปท้องถิ่นที่มีประวัติศาสตร์ย้อนไปได้ถึง 1,000 ปีเลยค่ะ
So this soup is one of the most iconic items in Suzhou's breakfast. It has a history of more than 1,000 years. There were even famous poets who had written poems about the soup itself. And it is made of yellow meat, chicken, and a lot of pepper. Right? And since it's served hot and it's spicy, with also the items like chicken and eel that in Chinese medicine supposedly good to help you prevent cold. So this is believed to be very healthy stuff. And it's usually eaten with the dumplings, the fried dumplings over here, by dipping the dumplings in the soup. It should be pretty good. ตอนนี้ฟ้ายืนอยู่ที่ทะเลสาบหยุนหลงค่ะคำว่าหยุนนะคะแปลได้ว่าเมฆส่วนคำว่าหลงแปลว่ามังกรค่ะนับว่าเป็นชื่อที่เพราะมากนะคะของทะเลสาบจากมุมนี้ค่ะเราสามารถมองเห็นวิวของเมืองได้เป็นพาโนรามาเลยนะคะแต่จุดที่น่าสนใจที่สุดคือตึกตรงนู้นค่ะตึกนู้นนะคะอาจจะหน้าตาคุ้นๆหน้าตาเหมือนหอไข่มุกที่เราเห็นที่เซี่ยงไฮ้ไม่ผิดหรอกค่ะเพราะว่าตึกนี้นะคะเป็นตึกที่เป็นแรงบันดาลใจของ The Oriental Pearl Tower ค่ะหลังจากไปซูโจวมาแล้วกลับมาถึงเซี่ยงไฮ้ช่วงเย็นๆที่ไม่ควรพลาดคือการไปเดินเล่นที่ถนนนานกิงนี่แหละครับถนนนานชิงโรดก็เป็นถนนที่ยาวมากตั้งแต่เดอะบันมาจนถึง Kibo Square เลยค่ะซึ่งถนนสายนี้นะคะก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งมีของแบรนด์เนมจากรอบโลกเลยนะคะแล้วก็มีร้านอาหารมีของให้ซื้อมากมายเลยค่ะซึ่งที่นี่นะคะก็จะโดดเด่นทั้งช่วงกลางวันและกลางคืนเลยค่ะเป็นถนนที่ไม่มีทางหลอกขนมที่อยู่ในมือฟ้าตอนนี้นะคะคือขนมปักกิ่งค่ะซึ่ง30 ปีก่อนเป็นขนมยอดฮิตของเด็กๆมากนะคะขนมนี้สมัยก่อนเขาจะขายบนจักรยานเหมือนรถไอติมบ้านเราค่ะแล้วก็จะมีเสียงกระดิ่งกริ๊งๆแล้วเวลาเด็กๆได้ยินนะคะก็จะวิ่งตามรถกันใหญ่เลยค่ะเหมือนรถไอติมนะคะแล้วก็แอบกินไปชิ้นนึงแล้วค่ะฟ้าชิมไปข้างนอกเนี่ยจะเคลือบด้วยน้ำตาลนะคะก็เป็นเซรั่มส่วนผลไม้ตัวนี้ก็คือเป็นผลไม้โพลทอร์นก็เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยดีค่ะได้มาแล้วค่ะขนมนี้ก็หน้าตาน่าสนใจมากนะคะมี dry ice ด้วยค่ะก็เป็นมะม่วงทั้งหมดเลยนะคะร้านนี้ก็ชื่อว่าไท่หมังเลอร์นะคะเป็นการเล่นคำใช้ตัวหนังสือของที่เป็นตัวของประเทศไทยนะคะแล้วก็หมังเลอร์ก็คือฉันยุ่งมากอะค่ะแปลว่าฉันยุ่งมากค่ะบนป้ายของร้านก็มีภาษาไทยด้วยนะคะสำหรับย่าน French Concession หรือย่านเมืองเก่านะคะสถานที่ที่ห้ามพลาดสำหรับคอศิลปะหรือนักช็อปคือที่นี่เลยค่ะเทียนซือฟางค่ะสถานที่แห่งนี้เคยเป็นแหล่งที่ตั้งของโรงงานต่างๆนะคะแต่ในปัจจุบันมีแกลเลอรี่มีงานศิลปะมากมายตลอดจนร้านอาหารแล้วก็ร้านค้าต่างๆค่ะข้างในนะคะมีศิลปินนำงานศิลปะมาแสดงต่างๆค่ะแล้วก็มีแกลเลอรี่มากมายเดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะย่านเทียนซื่อฟ่างเป็นย่านที่มีงานศิลปะและร้านค้าเล็กๆมากมายเลยทีเดียวที่นี่เป็นย่านอุตสาหกรรมแต่ถูกปรับเปลี่ยนเป็นสถานที่ฮิปๆสำหรับคนรุ่นใหม่มีแกลเลอรี่และสินค้าที่ครีเอทขึ้นมาขายจะว่าไปก็คล้ายๆกับย่านนิมมานเหมินที่เชียงใหม่ของเราเลยนะครับ
นอกจากวิวสวยๆของตึกราฟ้าตอนกลางคืนแล้วมีอีกหนึ่งกิจกรรมน้องใหม่ของเซี่ยงไฮ้ที่บอกเลยว่าเข้าคิวยาวมากๆเขามารอดูอะไรกันนะอยากรู้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ The McKinnon Hotel นะคะเรากำลังจะเข้าไปชม Sleep No More เซี่ยงไฮ้ค่ะซึ่งก็น่าตื่นเต้นมากๆนะคะคนก็เข้าแถวมามากมายเลยค่ะที่หน้า Box Office นะคะโชว์นี้พิเศษยังไงเดี๋ยวเราจะไปฟังคุณปีเตอร์ Production Manager เล่าให้ฟังกันค่ะSleep No More 纽约版是早在2012年开始在纽约的外百老汇开始演出，那么一时间呢，成为了席卷整个纽约百老汇一出非常非常著名和热门的一个戏剧。那么静默式戏剧跟传统的戏剧的最大的区别是我们取消了所谓的剧场的座位，没有了非常严谨或者说是常规的所谓剧场的概念，我们把演员和观众交织在一起，大家可以在一个身临其境、非常真实的环境当中。跟随演员的步伐去探索这个戏剧空间里面的所有的一切的细节。การเข้าชมการแสดงแบบ Immersive Theater ของ Sleep No More เป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนที่ไหนในโลกแทนที่จะนั่งชมการแสดงปกติผู้ชมทุกคนมีอิสระในการเลือกติดตามตัวละครสำรวจสถานที่หรือสิ่งของเหมือนได้เดินเข้าไปในเนื้อเรื่องเลยค่ะสำหรับคนที่ต้องการประสบการณ์ใหม่ๆนะคะก็ไม่ต้องบินไปลอนดอนหรือนิวยอร์กอีกต่อไปสามารถบินตรงมาที่เซี่ยงไฮ้ได้เลยค่ะแม้จะได้แวะชมเมืองซูโจวและชูโจวเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะคะก็รู้สึกประทับใจความสวยงามของธรรมชาติและประวัติศาสตร์ของทั้งสองเมืองเลยค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพบกันที่ปักกิ่งนะคะใช้เวลาเดินทางแค่4 ชั่วโมงเศษก็สามารถไปชม Sleep No More ละครเวทีระดับโลกได้โดยไม่ต้องเดินทางไปถึงอังกฤษการบริการ New Web and Mobile Platform ของการบินไทยก็อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าสามารถชำระเงินด้วยระบบ PayPal ได้อีกด้วย ซูโจวถ้าใครอยากเที่ยวต่ออีกคืนนะคะแนะนำให้มาเช็คอินที่ Shangri-La ซูโจวในย่าน New District下午好，欢迎来到苏州香格里拉大酒店的豪华阁。สำหรับการแวะมาเที่ยวซูโจวในวันนี้นะคะแน่นอนว่าเราต้องมาชิมอาหารของมณฑลเจียงซูค่ะ萨瓦迪卡，大家好，我是苏州香格里拉中餐行政总厨赵宝颖。我在淮扬菜工作上面有32年的经验。我们香港主要供应链的是淮扬菜为主。谢谢。ใครแวะมาที่ย่าน New District นะคะก็สามารถมาเช็คอินและทานอาหารอร่อยๆได้ที่ร้าน Chang Palace
ค่ะ